Lar ni ji̱ kɛ ji̱n warɛgakni ku ka gɔ̱rä nɛ. Kä kumɛdun ɛn kualɛ lar ji̱. Ci kumɛdun cɛ pëël ni kä Jɔŋlei. Amäni ni ɛn bol aman ku kuäär ni nyuur wi̱i̱dɛ. Because nɛy ti kɔn luakä na kɛn cikɛ nɛy ti naŋ kä Blue House. Kä nɛy ti ba naŋ ni yɛ kä ɛ kɛ kɛn. My God, oh Jesus Christ. Ciɛ ma kumɛ mi̱eŋni ti te dämaarä ka̱n rɛydiɛn. Jiɔni ji̱ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn nɛɛni cikɛ nɛy ti ba naŋ kä Blue House kɛn ba yɛ naŋ kä ɛ kɛ kɛn ba yɛ naŋ kä kumɛ wec muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱m ba yɛ yiɛn thi̱n ba yɛ wä ŋa̱p. Ciekɛ wurɛ dan ɛ ca kɔn ŋa̱p kɛ run te kɔn ɛ ci wä jɔw. Cɛ ciöt a pa̱r wee. Tɛkɛ wur mɛ a kɔn ŋa̱p in ɛ dan wee kɛ mi ruacɛ kä ŋa̱p ɛ wur raan Muslim mɛ. Bä ciötdɛ wä tiɛm i̱ yɔc ɛn wayɛ tiɛm i̱ kɛ last video ba lar yɛ. Ɣöö ci thia̱k ni jɛn kɛ yɛ nɛy tin kɔn in cia waŋ Kuɔth cia buk kɛ ko̱r in tɔ̱. Ciɛ jɛ. Kuoth ɛmɔ jɛn ɛnan in cak cak. Kä Kuoth ɛmɔ jɛn ɛ käm na ri̱c. Cɛ lar ɣöö kuanyɛ kua̱r ɛ wec kä bia kä luɔth. Ca yɛ ka̱m luth yɛn nɛy tin kɔn in la ji̱ bumni. Kɛ gua̱a̱m ɛ bäär kä ŋot yɛn kɛ mi lar yɛn ɛ nɔ. Mi kän yio̱o̱k kä tin go̱o̱rä kɛ ɣöö riɛm naath kä Jinub Sudan jɛn ɛ kula yio̱o̱kun. Cia naath tha̱a̱ny kä köl yeth bat gua̱n cak in cak ji̱kɛ ca go̱o̱r wä bɛ nɛɛkɛ ti̱em na kä kɔn an diaal a nyin South Sudan. Lar ni yɛ lär ɣöö yɛn a ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱dun. Cieŋ bi raan bɛ gɔ̱a̱r kä social media ɛn tämɛ ca bi lɛ nɛn i̱ yɛ yɛn nɛy ti kɔn ku fight kä social media kɛ ɣöö ri̱wdun diaal dɔ̱ŋ wanɛ kɛn kuanyɛ kɛ kɛ ɣöö kɛn kukɛ fight kɛ Nuääri kä social media. For example kɛ nyimaari Sarah Young Kiɛɛr. Nyana mëëdan ɛ ca luaŋ piny kɛ gua̱a̱m i̱ ci bäär mëë ciɛ go̱r ɣöö ba kuany cuɛ bä raar. Sarah la budɛ mi nyieenyɛ kɛ naan i̱ ciaŋ kä social media mi tɛ ja̱ŋ mi ca nyɔt bɛ ben bɛ ja̱ŋ bɛ kɛ bɛ depend mi cɛ ben bɛ ruac la ruac jɛ kɛ thok ja̱a̱ni kɛ ɣöö jɛn ɛ nyam i̱ ci Kuoth ɛ bless ɛ nyam ɛ nyimaari bi gɔɔy ɛn ɛ nyam i̱ ni gɔɔy la cual ɛ nyam i̱ ni gɔɔy. So jɛn ruacɛ kɛ thok ja̱a̱ni, ruacɛ kɛ thok kawayni, ruacɛ kɛ thok jɛlamni kɛn diaal ruacɛ kɛ kɛ. Mi cɛ guic ɛlɛ ɣöö ci kɔn a ja̱a̱n rɔɔdɛ dee cia cie mandɔɔnɛ ni ŋɔɔk. A ca dee liŋ a bar kɛ dhal bɛ ŋɔɔk kä thok kawayni. Mani mɛ ci Salva cɛ guic cɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö nyan naath dee rɛ ko̱r dee rɛ luäŋ kɛ tëër. The same kä tämɛ kä ji̱ dhuɔ̱ɔ̱c gua̱a̱r ja te yi̱l yi̱l ni kɛ go̱r ɔ ba wä jakä international journalist, ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kɛ kui̱ gaan dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Lɔw Nuer community. Jiɔni yɛ ci lia̱a̱ cɛ ŋuɔɔk kä gaat Lɔɔkä. Ciɛ nɛy bi luäŋ kɛ däk kä Akobo West, ciɛ nɛy bi luäŋ kɛ däk kä Wuror, ciɛ nɛy bi luäŋ kɛ däk kä Nyirol County. Kɛ mëë cia dee luäŋ nɛy kɛ däk ni dan ɣöö yɛn i̱ cia waŋ Kuɔth wä kum nhial. Kɛ mi näk na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kuän. Cia nɛy dee luäŋ nɛy dan kɛ ji̱ raan ɛ. Tɛkɛ riet mi ca lat ɛ Bible. Cɛ wee la gua̱n ka kuël. Kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t ɛ ci bɛl kɛ thia̱k ɛ ciɛk. Ala ɣöö many tap mi ci dulɛ cɛ juɔɔp ɛn walɛ kɛ cäŋ däär. La buɔth raan la jakä bɛ naŋ buari kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t la wee kual. Kä ruun bi dul many tap bä dee bɛ rɔɔdɛ ŋuɔ. Kɛ many tap mi ci dulɛ rɔɔdɛ ŋuɔ mi cɛ cuɔlɛ ca li̱t mi cɛ rɔɔdɛ ŋuɔ cɛ ciɛk rɛydɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wecɛ wä pal ɣöö bɛ tekɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t derɛ kööt. A wanɛ mɔ ro̱ŋ a ɣöö dee cam. Ciɛ jɛn a wa la gua̱n kakä la wɛɛkä kä la kuëlɛ a ci dun a thia̱k. A jɛn ta̱a̱ buɔth mëëdan cia waŋ Kuɔth dee kum kɛ ko̱n tɔ̱c bat ci ko̱n rɛɛt do. Ba raar wä yi ko̱n rɛɛt. Ee ji̱ juɔ̱ɔ̱cni diaal raar raar diɛ wɛɛ cikɛ yɛn kärɔɔ ee ji̱ juɔ̱ɔ̱c a gak. Kumɛ Salva kɛ ɣöö cɛ gaat tin kɔn in cal kɛ gaat Nuääri cɛ kɛ kulɛ jakä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Cɛ kɛ jakä nyuan. Ti cam ɣän i̱ do̱r nɛɛnɛ kiɛ la ni ram mi cäŋ ni kuëth cɛ dee kuëth bɛ wä ruac kä social media la ɣöö jɛn bɛ jɔɔy ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱r kä Salva Kiir Mayardit. Ɛŋu ciɛ lip kɛ gua̱a̱th ɛn bi kumɛ kua̱r i̱ ben thi̱n ɔ nɛy tin gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö kumɛ gɔ̱a̱r ɛmɛ wee ben bi ben ɛ la ji̱ ram mi ti ni ji̱n kɛ knowledge ba go̱o̱rɛ wä wec ba cɛny. Ji̱ ram mɔ mɛn ŋa̱r rɔɔdu ŋa̱r a tämɛ yɛn gɔ̱a̱r diaal ikɔn mi wä ram rɔɔd a pal piny. Ɛmɛ go̱o̱ri mɛ biɛ jek kɛ gua̱a̱th mɛ beni lakin kä ti kɔn in gɔ̱ri kɛ ti ba ji̱ jak kɛ ji̱n ba ji̱ moc kɛ riɛk ɛ kɛn run. Ciɛ jɛn. Ci Kuoth cɛ yual in nhial kɛ kui̱ ni ɛn tin kɔn in ca ca kä Jinub Sudan. Kɛ ɣöö jɛn cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö yɛn cia mi̱th kɛ gua̱a̱th mɛ ci bä. An ci na bä ŋot kä kumɛ min jiääk ɛn kɔw naan rɔ̱diɛn. La wi̱i̱dɛ mɔɔr nä kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r biɛ cam ci na bä ŋot thi̱n. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱k. Ci na bi ŋuɔ̱t thi̱n kɛ ɣöö jɛn tin kɔn tin tuɔɔk ɛn täämɛ mi cia kɛ liŋ kɛ ji̱th ti pay rɛp. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö raan raan dee la dueny. Yɛn tin diaal kɔn ti te kä wanɛ mɔ raan raan dee la dueny kuɛ mi̱eer. Luɔ̱nyɛ dup. Luɔ̱nyɛ dup kɛ ɣöö jɛn ja cu pua̱nynikun. Kuɛ rɔ̱dun tit so jiɔni yɛ ɣöö ca waŋ Kuɔth ca puɔth. Waŋ Kuɔth ci Kuoth cɛ puɔth kɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ te nhial ɔ. Ciɛ dee mɛ leny kɛ pɛl ji̱ ram mi te kɔɔr yɛ ga̱a̱c ko̱. Ciɛ dee mɛ leny kɛ pɛl kɛ ɣöö jɛn kui̱ lɛ ca. Ciɛ bɛ leny kɛ pɛl ji̱ ram mi la wi̱i̱ na wi̱i̱ ciɛ muɔr wi̱i̱ kɛ thop kä Salva. Ci nɛ i̱ bi nɛn bat jɛ nɛn ji̱n gua̱a̱ŋ ka i̱ raar. Ɛn plan mi ci rial kä rɛy lɔaacdu. Ɛn ɣöö ji̱n bä ciɛ mar wä näk kä Salva ŋäc jɛ. Ji̱ ɣöö ni yɛ ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ kä ɣöö ci Kuoth Nhial cɛ rui̱cdɛ cɛ naŋ. An ciɛ nɛy bi dɔl ciɛ kɛ nɛy ti ci pëël kɔn ci nɛy ti ci pëël kɛ kɔn nɛy tin kɔn kula bum lɔcni tin tiam kɛ buɔth. Kɛ ɣöö la tɛk kɛ ram in la tiam buɔth kɛ ram in tiam buɔth. Ciɛ jɛn kɔn kɛ kɔn nɛy tin tiam buɔth kɛ ɣöö kɔn kä nɛy mɛn ni gua̱a̱k kuan. Kä nɛy mɛn ni gua̱a̱k kuan ɛ cieŋ bi raan lia̱a̱ jiɛk kä nɛmɛ te nhiamdɛ kä nɛn ni cop. Kä nɛy diaal ɛ kɔn i̱ ci tɛth niɛn today bi gaat a luaak gaat ti gɔw. Lakin gaat ku ji̱n ca ŋa̱ŋ ɛmɔ ba la käm ni jɛ video mi ci gua̱ran ɛ la̱t. Ba raan käm video mi ci maran ɛ la̱t. Ba raan käm warɛgak mi ci gua̱ran ɛ gɔ̱r ko̱ ti diaal ɛ kɔn leth kɔn kä social media cikɛ riaw. A jɛn thuɔ̱ɔ̱dan nɛmɛ kä social media tämɛ ŋäc nyandɔm la ruac ɛmɛ cia ŋa̱c pek dä kɛɛliw. Cia ŋa̱c ɣöö nyandɔm tɛm ya tɔ̱ wä ni jɛ ŋa mi cäŋ ba raar la ɣöö ruacɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi tɛm tɔ̱ thil a ŋi̱i̱c yɛn ɛ because cia ŋa̱c learn. The same kä ji̱. The more ci ruac kä pecdu kä wuɔlu a jɛn nyuɔ̱ɔ̱kdu kɛ rɔɔn ɔmɔ la ɣöö ci ni nyuɔ̱ɔ̱k ci rɔɔdu nyuɔ̱ɔ̱k kɔ ni kä mi̱emdu mi da̱a̱r in tuk mi̱em mi dum a riöpdu. Cakɔ ji̱ ŋa̱c. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ bi jiääkdɛ wä bal ni kä gaatku. Kɛ ɣöö keni pieth. Ŋä la̱rä ni yɛ lät ɛ ɣöö tin diaal ɛ kɔn ɛ ca ri la tɛth lɔcdɛ lɔ̱ŋ ɛ ɣöö kuäär mi lät nyin kɛ la Kuoth la cuŋ a kɛɛl kɛ kɛ. An a Kuoth malä te kɛɛl kɛ kuay te kɔn ɛ cuŋ kɛɛl kɛ nuääri. Ni kä Pangak ni ro̱l jiök ki̱i̱r, ro̱l ki̱i̱r ka kɛ kɛɛliw. Ro̱l ki̱i̱r ka kɛ kɛɛliw. Ni kä ro̱l nɛn ti kɔn i̱ cɔal kɛ Bentiu kä Bärɔw. Nɛy diaal kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ gaat nuääri Kuoth malä kɛ gaŋɛ. Ci gua̱a̱k ku thuŋ thia̱k kɛ kui̱ ruëëc ti gɔw. Ti ci ta̱a̱ ruëëc ti ji̱ ti gör kɛ ni rɔɔdiɛn kä. So ŋän ci lɔcdä tɛth kɛ min ci Kuoth ɛ la̱t kä Akobo County kɛ Akobo County ci nɛy diaal ŋuan ca rɔ yal thi̱n mëëdan. Ci nɛy diaal ti ŋuan ca rɔ̱diɛn yal thi̱n jiök kɛ ca ba Akobo ɛ wee mi wee kään cia bɛ kui̱ mɛ ba yɛ duec kɛ duŋ kua̱n dee na thɛrɛ ni dee na wä kä ma bo̱o̱th dhɔl kɛ duŋ kua̱n. Ciɛ jɛn. Cuɛ nɛy tin tɔt tin kɔn in cɔal kɛ kuay tin cɔal kɛ i̱ tiam lɔckɛ cuɛ kɛ cu yut ɛn tämɛ kɛn i̱ te ca kä gɔ̱a̱r rɛy bɔw ni nyuɔ̱ni. Jal ya tiɛn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Ca kä gɔ̱a̱r rɛy bɔw ni nyuɔ̱ni. Ca nɛy tin jiee ala ɣöö jɛn ɛn ɛmɛ ɣɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Nɛy tëë kɔn ɛ ci cu lɛk cäŋ ɛ dan ɣöö ci dee wä kɔɔr yɛ ga̱a̱y. Ca gua̱ran ca nä, ca garan ca nä, ca ciek ran ca nä, ca luaar ran ca cua̱th. Ji̱n nɔn ti baŋ tämɛ ti nyuɔ̱r ɛ thäri jiɛɛn cäŋ wä nhial wä ker. Ɛn jɔk cieŋ biɛ kuay baŋ thilɛ ji̱ ko̱l mi bi bo̱o̱r rɔɔdu. Nɛy ti ci dee wä kɔɔr wur mi cɔal kɛ riɛ ga̱a̱y tëë cuëë ma bo̱o̱th dhɔl kɛ duŋ kua̱n. Ca kä cuɔ puɔl ɛ Kuoth Nhial kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti. So jiɔni yɛn ci diaal ɛ kɔn ɛ gɔ̱r ɛ la kua̱r kɛn ɛ ɣöö yɛn pan diaal ɛ kɔn te kä Jubɛ cia pëël. Ciɛ jɛn. Cia pëël because thil ram bia ruacdu lɛ liŋ cia kɛ bi luäŋ kɛ däŋ däŋ gaat di nä ci Kuoth di nä gɛ kä cɛ yal in nhial. Cɛ yal in nhial a jɛn nan kuɛl a wä jan a lɔc wurɛ mi cɔal kɛ raan kuec cam wa ram in bo̱r cɛ jiö liŋ nɛɛkä. Ca kɛ wä moc kɛ kuän yɛn dee yɛn a kuɛl a pɛl kɛ yɛ cɛ pëël. Ba kɛ luäk kä Nyirol County kuɛn ɛn a gui yɛn a cia target in cɔl yɛn a yɛ guam tɛk a yɛ ɣöö thi̱n. Bi gaat tin tɔt ti kɔn in ca lath kä kɔn a kɛ ɣöö kuän ɛ dan ɛ cia nöŋ kɛ gat köör gat luaadun. Kuän ɛ cia nöŋ gat köör gat luaadun ca tha̱a̱n ɛ käp ca ben cam ɛ kɛn dee ni kun ji̱ bath ti kɔn kä waat. Mëë waat dee wä kä kac kui̱ny ca blocked. Ca kuän ɛ dan ɛ ca yuɔr ji̱ Walgak mëë cop kä Walgak mëë te wur mi cɔal kɛ ma cuc te thi̱n. Cu kɛ riɛŋ cua wä kuäkɛn. Mëë ci ji̱ Akobo rɔ̱diɛn gueny dup cikɛ jiɛn cikɛ wä la wä kä Nyirol County. Gua̱a̱n dee go̱r kɛn ɛ bikɛ wä besi. Cu yɛn kuän cu yɛn a lɔ kuä kuän ca. Thilɛ mi duŋ tiit mi ca naŋ a ɣa̱c ɣöö kä thilɛ mi ca kuä ca bi kɔn ca cu yɛn ben cu yɛn a ba kual. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ gör kä ɣöö dee ɣöö bi ca bi kɔn ca ca ba köpɛ bi riwdiɛn ti ŋuan ni kɛn bikɛ cu wä kɔɔr wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl ba kuän wä jiɛ kɛn kä waat kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ba mänkiɛn ci wä ŋa̱r ŋa̱r nhiamdiɛn ciek kɛ mɛtdan ɛ ca cu latdä kɛn män diaal ɛ kɔn ɛ mäc kä waat but gaat juri tëë kɔn ɛ kulɛ pac jiɛn but kɛ mi cän kɛ kɛn kɛ ca jɛ mi wi̱c lɔw. Ca kɛ kɛn kɛ ca jɛ mi ci kɛɛth mi wi̱c lɔw. Ciɛ jɛ mi kän mɛc tuɔɔr ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä ni wal. Kän a mɛc tuɔɔr wä dee wun nuɔ̱ɔ̱rä derɛ ca jɛ dɛ derɛ ca jɛ dɛ. Kän a mɛc tuɔɔr wä dee wun nuɔ̱ɔ̱rä derɛ ca jɛ dɛ nyuak kɛ wur jäŋ. Cu ma bo̱o̱th dhɔl cuɛ gaat cuɛ män lɔɔkä bɛ jakä ca jɛ kɛ ca jɛ mi wi̱c lɔw. Cu rɛy mɔ larɛ jɛ yɛn diaal ni diaal kɔn gui yɛn guanan te yɛn thi̱n wä wuni. Ca wee la ruany ni kä la ti̱i̱run yɛn gaat tiɛn ni kɔn ŋuɔ̱t ran tɛkɛ future. Gaat kɔn cia galam cia jɛ cua rɔɔdun mat wi̱c ti̱ti̱ ci wi̱c yɛn ɣɔw ti. Ti diaal i̱ wi̱c yɛn cɛ wi̱c yɛn ɣɔw ti wuni jɛn wuɔt yɛn ɣɔw ni. Bi dɔɔni yɛn gaat ti kä ti te lɛk lɛk tin te mi ji̱ ram mi kɔk rɔɔd kɔ bi kuän bi ɛ jiɛrun ca i̱ bi ŋäthä. Ruɔdɛ rɔɔdun cäŋ nak buɔth yɛ kä kɛmni. Kuan ram mi kac lɔcdɛ cäŋ bi buɔth inɔ kä kɛm bi nyuur gua̱a̱du min ti thi̱n kɔ ji̱n ŋäc jɛ gua̱a̱ wä ma bi ben nhiam ɔ run ɛ jɛn kɛɛl in bi gɔaa kä ji̱ tɛ mi di̱i̱t nhiam nhiam. Ci guut ɣɔaa bi ben, ci guut ɣɔaa cɛ bi ben a kän ji̱ cuŋä a kän kɛn min go̱o̱r kɛn a kän kɛn ji̱. Bi jiäk da bal kä ji̱ juɔ̱ny ti jɛn li̱th ni ti ca ŋa̱t ni lɛl a kɛn ciɛ ma ji̱ juɔ̱ny mɔ, ciɛ ma dhɔl ji̱ juɔ̱ny. Kä rat cuɔm kɔɔr yɛ ga̱th mi yi pel mi ɛn ni ɛn puɔ̱ny kɛn a ji̱ wala yɛ kä dee thɛr ram mi kuɛ pɛy. Ɛ dee ga̱th yi cieŋ jɛ yi ku ka̱m gua̱n te dɔmɔr di̱t wuɔth ran kä mi ɛ wä cä wuɔth kɛn ɛn cɛ cikɛ luɔt. Ɔn ja pi̱th na ji̱ jɛ nyɔk. Ji̱ ja pi̱th na yan ɛn ja bär raar kä yio̱w li̱eth gua̱n. Bä mɛ yi gua̱n li̱w ni rɛw nyɔ cien yɛ kɛ ciɛ kɛ gua̱n dɔɔn ni riɛ ga̱th. Ba mɔ yio̱w tɔt. Tɔtɔt tɔt ŋäni cɛ rɔ lɔny lɛ la nɛn jɛ la cɔl ɛ gaa jani. Tɛkɛ bidio ni kɛ tɛn ɛn thin pär kɛ pär gɛr. Ca guali ni na kɛ dun ɛ yɛ wä cɛ wä naŋ rɛy. Yɛ ji̱n gua̱a̱r ba wä yɛ gua̱n journalist. Mi nyani yɛn a diɛ ga̱a̱c nan thin mi kämɛ yɛ dhɔl a dhɔl yɛn. Future bright kɛ yɛn nhiam. Ba run la mɔc kɛ buar a bia tɛ juak juak ni. Tɛ mi a nhiam yɛn bi bi na. An nɔn tɔrɔ cuarɛ kɔn nyandɔn ti ci nɛ bi liw. A lar yɛn ni gɔaa guɔ̱r kä kɛl in gɔaa ŋäc yɛn ŋäc nyandɔn mɛ ci baŋ a ben. Cäŋ but yɛn kɛ tuth ni ciaŋ a bia wä kɛ ŋ göökun ci göök ci kuoth a bi caŋ a bi ci kuoth a bi nhɔk wä bä pɛn tet ciaŋ a bi luäŋ a näk yani. Thilɛ thok mäk te mi bä kään cä wee thi̱n a cä ciöt ran puɔ̱t thi̱n a yɛn te diaal a tɔ. Yɛn nyɛ guɔl a diaal tɔ tɛmɛ yɛn kɔn jiön ɛ kä Jubɛ te wä nɛnɛ. Ŋäcnɛ yɛ gɔaa puc in wä mi ci do̱r röm kɛ raan run. Kɛ gua̱a̱ bi ɣɔw tekɛ cieŋ thi̱n ɔ thimɛ ci raan a dee jɛ duŋdɛ wä ci nɛy bi jakä cupi. Biaŋä lɛli. Biaŋä lɛli. Caŋä jiö ci nɛy bi jakä cupi. So ŋän bä ni ŋä raar kɛ wä mi lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔkä ciɛ a yan ci lɔcdɛ tɛth kɛ Kuoth Nhial. Lɔcdɛ tɛth kɛ Kuoth Nhial kɛ wä raan mi lɛ di ni cuɔ̱ɔ̱ŋ la Kuoth la tɛth kɛɛl kɛ ji̱. Kumɛ Salva ca lut kɛ piny. Ca lut kɛ piny a wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Bɛ ku bɛ nhial wanɛ mɛ jiɔn a da̱a̱ dhi̱m biaŋä lɛl kä thil mɛ dee ram mi näk na ca jɛ la liɛŋkɛ. Nhiam a nɛy ti tɔ kɔr tɔ kɛ nɛy ni muɔc rɔ in kɛ kathar baaŋ. Kɛ nɛy ni muɔc rɔ in kɛ kathar baaŋ ca lut a wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi tɛ gua̱n an tɛ thi̱n ni ram ni gua̱n ni la nɛy ni ba ɣɔn a gua̱n diaal kɔn cɛ wä thi̱n. Ɛ liɛ South Sudan kɛnɛ da̱a̱p ti thi̱n. Kua̱r diaal kɔn ila neighbors kɔn diaal thil ram mi luth jɛ. Ca bä la kɛn diaal but ca bä la jɛ because tɛmɛ cam kɛ muun inan kɛ kui̱dɛ ko jɛ nɛ weak. Puɔ̱nydɛ mi nan in tɛɛrɛ itek kä dee thimɛ te thin ku nyeth mi nan thimɛ la̱t thin. Ci mi̱eth ti kɔn te rɛy wec cikɛ lɛ ruac thin kɛ kɛn jɛ kɛn duɔ̱r kɔ te ciöt kɛn. Tekɛ kä pile thil pä. Thilɛ wä ram mi ci ni bä raar kä gaat wec Jinub Sudan mi go̱o̱ri jɛ ɣöö bi ca biath bikɛ pa̱a̱r kä bi wec bɛ la wec mi ca bi leth kɛ kui̱ nɛɛni diaal kɔn la can. Thilɛ jɛ. Ti ni ti go̱o̱ri ti tëëk ni rɔ̱diɛn kä thi̱n. So ŋän ba raar kɛ jiö yɛ min ci tuɔɔk kä Akobo County ciɛ ay an bɛ cop bä soon kä Nyirol County. Bɛ lɛni cop bä soon kä West yɛn ni kɔn te kä West ni ca pɛl i̱ ba yɛ moc kɛ ɣa̱l ni ŋut ɛ kɛɛl a thilɛ kuäär yɛ ga̱a̱c bi lɛ cop. Ɛ jɛn ɛ ci mëë tɔɔdɛ dan ɛ ci ben kä kɛn gat ko̱r gat luaak mëë wee mëë bee kɛ yuay. Mëë bee kɛ tuak ɛ dan ɛ ca bä käp kä wa̱a̱r jɛn a kärɛ cɛ rɔ nyɔk luny jɔk. Ɛ yuk ɛn diɛn ɛ dan ɛ yuk ɛn mi cɛ rɛ kɛ nɛy tin kɔn ɛ la mat kɛ tet kiɛ. Nɛmɛ min ci ben ɛ walɛ kä Akobo ciɛ ci ben kä nɛy tin kɔn ɛ kuɛl ɛ wi̱i̱ te ji̱ dueeri ti näk yɛn a baŋ ɛ World Food. World Food Program jɛn ci ben gua̱cni diaal kä bɛ gua̱c diaal bɛ kä jäl. Cu rɔɔdu lɛ gɔr ɣöö ba ji̱ wä nä kɔn ma bo̱th dhɔl mi ci pëël kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱y. Cikɛ pëël kɛ ji̱ juɔ̱cdiɛn kan ba ŋot gɔ̱k. Cikɛ pëël. Kɛn bä lar yɛ gɔaa. Cikɛ pëël thilɛ mɛth nhiam ba nɔŋ yɛ kɛn. Kɛ gat nya lɛwdiɛn, gat nya lɛw bi liɛwdiɛn. Gat rɔɔdun nyɔk kɛ näk ciek yɛn ji̱ West kɔn in da̱a̱kɛ. Yɛ ca lɛ da̱a̱k ciɛ ma mi ɛ bɔth mɛ ciɛ tiam kuɛ rɔɔdun mat. Liepɛ ba yɛ yuɔr kɔndun soon. Ba tha̱a̱n ɛmɛ dee diɛn ba yuɔr kä Nyirol County. An bi gaat wuror kɔn ca yian piny. Kɛ wuror tha̱a̱ndɛ kɛn kɛ kumɛ gua̱a̱rdiɛn kɛ ɣöö ɛ mëë danɛ a county wuror i̱ ɛ ŋa̱t kä diɛn. Ɛ jɛn in laar ɛ jɛn puɔ̱ny ciɛn ɛnan ɛ bɛ wä nyuɔ̱r kä wuror kɛ bɛ gaat wuror wä thuk. Lakin thilɛ mɛc kɛlɛ da̱k rum jɔk. Ca ja pɛl kɛ. La tɛ mäl mäl käc mi cɛ wä wɛɛdun ɛ lar i̱ yɔ cɛ dee mɛ diɛɛr thi̱n. Ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa wä gɔaa bɛ wä wɛɛ yi̱l thi̱n ɔ. Bɛ nɛn kɛ waŋdɛ. But bikɛ mi̱th kɛ nɛy diaal ɛ kɔn kɛ kuän World Food ɛ ci ma kuän ram mi ca jiök kɛ tet ɛ Riɛk Ga̱a̱y wërɛ tɛk kɛ ti tɔt ɛ ca yuɔr piny ɛ mäth ti jar jar kuän mi thiɛɛl luɔt mi ci buɔth ci cɛ wuɔc. Kuän ɛ thuɔ̱c jɛ nɔn yɛ man bee ɣöö jɛn ɛ lar ɛ yɛn ɛmɔ kä lar ni Kuoth thɛth luɔc kɛ min cɛ lat kä nɛy diaal. So min dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk käm kɔn la advice ɛ mi lar ɛ kɔn nɛy ti kɔn la IO, nɛy ti kɔn guɔ̱r kɛ IO. Tɛ mɛ cɛ nɛn kä yɛn ɛ tin diaal ɛ kɔn lat kɛ kumɛ. Min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ji̱ kuɛ cam ɣɔaa. Tɛ kɛ ti ŋuani ci kɔn dee la kac thi̱n ɛ banɛ duɔr cua kuan ŋal nɛ celebrate mi tɛ mi canɛ nɛn kɛ pɛth. Because tha̱a̱ŋkiɛn la ɣa business kɛnɛ i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ African Union. Tha̱a̱ŋkiɛn la kɛ da̱a̱ wä go̱thidiɛn, lakin the more ca kɔn in canɛ celebrate, bo̱i̱ ti kɔn i̱ yan kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar kɛn kɛ dual. La ka wä continue kɛ kɛn pa̱nykiɛn la kɛn a go̱r ɣöö Bikɛ tekɛ purtha kɛ jɛn ba rɔ rial kä before kän thaak kä duɔr kän pɛn thi̱n. Mi te mi tɔn mi cia la liɛŋ a rɔ math li kä nɛy ti kɔn la ruac kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn nööŋ kɔn thuk kɛn. Cuarɛ cua riɛŋ a kä social media. Hey, ci nɛmɛ cu te nɛnɛ. Hey, ba nɛmɛ lɛnɛ. No. A liɛm ni jɛ kɛɛl ciɛ thiɛmɛ ci kɔn liŋ. Because mi wä kɔn wä biɛtdä mäni ɛ nyuɔ̱n ti kɔn komi yiɛn ɛ kɔn ciɛ mari cikɛ dueerin. Ɛ dualɛ mi yiɛn a nɛy ti kɔn yiɛn kɛ tiɛt ɛ riet kɔn lat kɛ kuäär. Riet lat kɛ wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col. Hee, kun ma la Puɔt Ka̱a̱ŋ. Gaat ti kɔn kɛn kɛ leaders. Dualɛ na kɛ kɛ. Jɛn a linyɛ kɛ ciek wäŋ bɛɛl cakɛ la kä ti ji̱n. Amäni riet generator kä. Ci a riet generator kä mi na niɛn kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r däm nan. Dual ja̱ŋ kä jɛ. Kɔ ca lar yɛ cieŋ ɛ dan ɛ ɣöö nuäär kɛl mi kän gɔ̱a̱r. Linyɛ ja̱ŋ mi tekɛ PhD. Tɛ mi ca län kä jɛ kɛn nɛy diaal kɔn län mi lo̱k kä jɛ. Jɛn ɛn yɛn ɛ yiɛn yan kä jɛ. Ciɛ ɣöö ɛ yiɛn kä jɛ baŋ. Ca yiɛn baŋ wur nan. Yɛn mi cia duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ ca lat gua̱th yɛn ca lat thilɛ cuarɛ jɛ celebrate. La bä ŋa̱r raar ca yɛ wä lar ba Riek Machar luny bia yɛ nɛnɛ yɛ käny ni raar yɛn a ti̱ti̱ ɛ gem. Wur yiɛn Riek Machar ciɛ Salva kä ruaadɛ yɛn ma Riek Machar yiɛn ɛ Makuei Lueth mi la te waŋdɛ kä social media throughout. Makuei Lueth ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä la cuël ɛ kuɛk kudu. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ nyiŋ kä te kɔn la muɔ̱ny ni kɛnɛ dha̱a̱r bi läŋ ni kɛn yɛ nyin cɛ nyin gua̱a̱m te rɛy buɔrä. Wänɛ bä tɛm mi tɔn mi ci lɛl mi ci lɛl lɔ jɛn ba lim ni Salva gua̱a̱m bɛ thi̱n. Wänɛ kɛn kä Salva. Ba Salva ba thok ruɛdɛ kɛn kɛ kɛn tekɛ kɛ revenge mi lat kɛ kɛn. Through kuäär Salva. Salva lo̱k jɛ bɛ kuäär bɛ luth. Barkɛ dhali kɛn ci nɛ bi jiɛn rɛy kuäärä ba dɛ bo̱o̱r tɛk kɛ nyin kɛn ba col rɛy kuäärä barkɛ dhali. Mi wä barkɛ dhali wä thuɔ̱k ba ka̱m kɛ. Ala wä kɛn kɛn ni kɛn ni kɔn ba Jinub ba ruac kɛn jɛn ku yɛn ala nɛn ba ran threat ba jiö ci bi ben kä Jinub. Ciɛ Jinub ma ran kɛ ruac kä kɛn ja̱a̱ŋ. Mun wä nɛ ti nyuan di böi di ciɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ la moc kɛ chance ci ram mi dɔ̱diɛn ɛ bikɛ jakä wä bikɛ lɛ buɔ̱m. Ciɛ jɛn. Ɛ ɣän kɔn la biɛn mi tɛm mi ca lat nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kuec cam wä mi ku rɔɔdɛ thiee kɛ nɛ kɔn te kä thiec la biɛn nɛ. Mi ca lar bi nɛmɛ bɛ tuɔɔk kä känɛ ni cop kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ kɔn cuanɛ jɛ cua kuanɛ celebrate. The more canɛ celebrate la cam lɔcdiɛn bä kä yo̱o̱ lɔcdiɛn yo̱o̱ ŋi̱t ba mi jiɛ decision mi jiɛ nyɔk kɛ lël ɛ kɛn. Ba yɔ̱ŋdiɛn nan wi̱cɛ bɛ nyɔk kɛ mi riɛn rɔ jɛ bɛ wee dhup mänɛ ya nyɔk ciötdi run ba nɛ ɣä kiɛn nyɔk jiɛn ba nyin wec bɛ deth raar. Kɛn i̱ diaal kɔn la liŋ in kɛ la jäk kɛ la ba thokdiɛn min kum kɛ yio̱w. A jɛn ku tut kɛ gal wal a la̱t nɔmɔ kɛn a wun mi cɔal kɛ ŋuɛn min tui̱. For example min thop kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Bentiu mi kaŋ mi jɛ gar da̱rɛ wä leŋ wä gaŋ ni bar kɛ dhal kɛn. Ɛ ko gar da̱rɛ wä ca rɔ̱diɛn tha̱a̱ny kä ca kä ŋäth ja̱a̱ŋ wä kɛn pua̱nykiɛn thilɛ kɛ mi cɔal tɛr nuɔ̱ɔ̱ri mi te lɔcdiɛn. A jɛn ɛn yɛn ca governorship dhɔr mi cɔal kɛ Unity State ca ka̱m bul kä rɔ̱diɛn. Because ŋäc kɛn ɛ gɔaa wä mi wä te te buli ci na bi cop kä bar kɛ dhal. Ci na bi cop kä Warap gua̱th diaal kɔn la dhɔriɛn ca lat ca bɛ däk kɛn because ni ti ti kɛn ɛ kɛn ca lɔcdiɛn dɔ̱k. An ca kä jɔ 100% wä bia mi̱th whether wä ben i̱ kumɛ ja̱a̱ni ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr bia mi̱th. Ɛ kumɛ dak kɔn bar kɛ dhal bi nɛ mi̱th kɛ wä kɛn ca mɛn ɛ mi̱eth a ci kɛn ɛ lɛ go̱r bikɛ lɛ tekɛ ruic mi tekɛ kɛ. Ci kɛn tuk duël yɛn ci kɛn ɛ kɔn. A jɛ rieth ɛn tekɛ kuäär a tɔ̱ tekɛ kɛ. Mi na nɛ politik mi yiɛn nɛ tin kɔn cɔal kɛ kuäär Jinub Sudan. A ɣän i̱ yɛn i̱ ti kɔn la bäk raar kä puɔ̱th nikun liɛmä ni yɛ ɣöö tɛkɛ ti la go̱r kɛ tɔ̱ wä kɛn. Tɛkɛ ti la go̱r kɛ tɔ̱ wä kɛn. An luɔ̱ny gani bä tɛkɛ wee mi canɛ bi celebrate kɛ jɛ kɛ wee in go̱r kɛ in go̱r kɔn. One day. Kɛ kɛn mi gɔɔ ba raar in tɛ mi go̱r kɔn ɛ gɔɔ ba lät kä kɔn. Ama go̱r kɔn ɛ ba lät kä kɔn ɛ canɛ jɛ bi cu celebrate ciɛn ɛ ri ŋuan kɔn ɛ nɛ kɛn wee si ji̱n. Ciɛ jɛn. Canɛ jɛ bi nyuɔ̱th kɛ ɛn ɣöö i̱ ɣöö te nɛɛkɛ käthi ji̱n. Banɛ cu pek kɛ ɣöö ca kɛ lony. Ri̱th ɔ nɛ yiɛn kɛ go̱r kɔn ɛ banɛ thiec. Ɛn ɣöö banɛ thiec mɔ tämɛ jɛn ɛ tɛm ji̱ ja̱a̱ni. Cuarɛ cua la̱t dee la ɣöö jɛn ɛ mi ca kɛ cu lony kɔn ɛ walɛ akɛ ɣöö kɔn. Ba ŋuam ɛ kui̱ kɛ mɛ te diaal ɛ kɔn ɛ yarɔ la̱t. Kä mɛ ca kä lony ɔ. Cɛ rɛ mi bi na ŋuɔ̱t kɛ ta̱a̱ ŋuɔ̱t na mi̱th na kɛ thok kɛ liɛk kɛ ciɛ kuɔn kulan tuat ciɛ bi na mi̱th kɛ thuk diaal. Kä Jinub. Kä te rɔ kɛ ti go̱r kä jɛ ci na bi cu kɛ raar kɛ bul yɛl yɛl nɔ. Ci kɔn bɛ raar kɛ bul yɛl yɛl kɔn i̱ te rɔ yiɛn kä ba. Min kua näk ni naath nak kɛ naath kɛ wä ca kɛ yiɛn kɛn kua̱r ɛ tɔ. Mëë go̱r kä jɛ wä ba caap dho̱rikiɛn ba kɛ nä ca kɛ la kä thi̱ji̱n. Ci jɛn. Luk kɛ nɛn ɛ luɔk kɛ wanɛ mɔ ciɛ luk mi tëë mi lat kɛ thi̱n. Kɛ ka̱cni ti diaal kɔn lat kɛ thi̱n. So kɛl mi jak kɔn bä kɔn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ naath. Ciɛ nɛy ti kɔn la supporters ni nɛn tɔ̱tɔ̱ kɔn ji̱ nuɔ̱ɔ̱pi̱n diaal kɔn ku kɔn a i̱ ɣöö ku kɔn support. A kɛl mi go̱o̱r jɛ bɛ ɣöö mi cäŋ ba kɛ luɔ̱ny kɔn. Ci bi di̱t ni bul kä kɔn a wäni. Banɛ rɔ thiec kɔ kɛ kɔn citizen kä South Sudan. Ciɛ jɛn. Banɛ rɔ thiec cɛ rɛ mi bɛ ŋuɔ̱t thi̱n kumɛ mɛ jiääk mɔ ciɛ ba ri̱t ɛ puc kumɛ. Kɔn kumɛ mi ni mɛ kuɛ tɛ̱ny rɛy wec kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱pi̱n a thokɛ. A jɛn kual a lɛ kɔn dee ran tekɛ mi cɔal kɛ freedom of speech. Ci raan dee mec ruac kä nɛy ti diaal kɔn ruac mi la raan cuɔ̱ɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ jɛ banä. Cɛ mec tuɔɔnikä dee na kɔc dee thun na dee kä yiɛn. Cɛ rɛ mi bä ŋuɔ̱t yɛn tin kumɛ nɔmɔ. Ciɛ tɛk mi dee diɛn ba ji̱ thin tɔ̱rɔ̱ kɛ ti go̱o̱r kä gueyɛ kɛn. Kɔra bia raar kɛ pɛth bia ri̱i̱ŋ tɛkɛ ŋo̱o̱ ca lar ŋut tɛkɛ nɔ. Nɔ ciɛ jɛn. Ɛ wur jiɛŋ jiɛŋ jɛ ɣöö jɛn lo̱k kɛ jɛ do̱r rɛ min cɛ lat. Ko raan mi tɛkɛ mi go̱o̱ri bi latdä ciɛ ya lät kɛ jɛ lät ni mi naan ciɛ jɛn lät nɛ mi naan. Wur mi cɔal kɛ Riek Machar mi tɛkɛ ji̱ rɛy lät kä Jinubin kɛ kɛn Jinubin diaal. Dee yiɛn ɛ la ɣöö dee yiɛn Jinubin diaal ciɛ dee yiɛn thok duël kɛn mi kual ɛ go̱o̱r ɣöö ba do̱r ɛnä. Kä ca bɛ jiee tämɛ nɛy diaal kɔn tin cɔal kɛ ji̱ kɔaar Riek Machar. Ciɛ man Riek Machar ɣöö min, ɛmɛ näk wur mi cɔal kɛ Riek Machar kɛnɛ Puɔt Kacol gaat diaal kɔn mi näk kɛ ko̱o̱r. Kɛn diaal ri̱wdiɛn diaal wani kɛn kɛ Nuäär. Te rɛydiɛn kɛ jur nuŋ gaari kɛn da̱a̱m bä däk diaal. Cikɛ Nuäär in. Te rɛydiɛn kɛ jur. Mi te kɛ jur dɔ̱ŋ kɛ jur da̱a̱r ɣöö yɛ juɔ̱r kɛ. Kɛn nɛy ti diaal tɔ̱ mi yiɛn kɛ Nuäär. Kä ɣöö ca ŋa̱c tɛm te lɔcdiɛn nakä ni mi te lɔcdiɛn. So kɔn lanɛ ti ŋa̱c kɛ jɛ a nyuɔ̱thnɛ jɛ nɛy ti kɔn te kɛl kɛ ɣöö kɛn ca kɔn leny kɛ pɛl. An nyuɔ̱thnɛ kɛ kɛ ɣöö gɔaa ɣöö Junub ciɛ duŋdiɛn. Ɣöö ci raan cɛ la kuäär kä Junub Sudan kɔn 64 tin kɔn te rɛy wec kä Junub Sudan. Ci raan bia wä kuäär a walɛ bɛ cuɔl te yalɛ kä jɛ pan. So janɛ kumɛ mɛ jiäämɛ kä ɣöö jɛn bɛ la kum bi pil. Cuanɛ lät ala nɛy ti desperate la ɣöö jɛn mi tɛkɛ mi ca cuɔ kam kɔn man yɔ ka̱c thin a kuak. No. Jinub go̱o̱r wä ba da̱a̱k a päär nɛy diaal. Ɛ ci ma ram kɛl. Ca na bi ruac ɛ do̱r kɛl. Ɛn kua̱r diaal ɛn di̱t diaal ɛ gua̱th diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ lieth ti kuan. Kua̱r kɛ diaal anɛn i̱ ca rɔ lɔth nhial ɛ ja̱ŋ kɛl ɛ mec tuɔɔk ɛ kumɛ ŋa. Ciɛ kumɛ Salva kɛnɛ Museveni. Ɛ kumɛ Salva kɛnɛ Museveni kɔn ruic nɛn ruic kɛ Salva ɛ jɛ ruic ruic kɛ wur mi cɔal kɛ Museveni. So mi lät ila ram mi te ti kɛ ŋi̱th kä ŋi̱th mi te nhiam. Ŋäcni ɛ gɔaa bä wä bi rɔɔdu yi̱ŋ thiec. Mi ca na kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ma ba kä lony kɛ naath lony kɛ kɛ. Ŋot ɛ still bi na wä rɛy ala Junubin ci na bi wä rɛy ala ɣöö jɛn kɛ na kuany. Ci na kɛ kuany Salva. Advice ma kamɛ jɛ yɛn idial kɔn la yua pɛth ɣöö la biɛtdɛ. Kä go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia ŋa̱c gɔaa ɣöö kɛn i̱ kɔn ca kɛ yɛn kɛ duer yɛn kɛ kɛ Nuäär. Yɛn kɛ ko̱k kɛ nɛn kɛ kɛ ɣöö bikɛ la kua̱r. So ɛ cɛn com ni mɛn diɛ kam kɔn min dɔ̱ŋdiɛn ɛ duɔ a yɛn kɔn. A yɛn kɔn cikɛ wä kä Panyijiar County ce̱tkɛ mi ca lar yɛ pan. Mëë tɛ̈kä jɛ kɛ jɛ jɛn duŋ kumɛ Salva kɛ ɛn gua̱a̱th mi tekɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kucam wa̱a̱ ti la tekɛ duel wa̱a̱ ni tiɛn ti la te dho̱ri kɔn. Ca kɛ tuk kä dhɔr mi cɔal kɛ Pangak, ca kɛ tuk dhɔr mi cɔal kɛ Rɛy Lɔɔkä, ca kɛ tuk kä Latjɔr State. Min tuk kɛ ni kɛ ɛn gua̱a̱th ma wä te ɣɔw kɛ ko̱ri ca na bi luɔ̱k. Mi tëëkɛ gua̱a̱th mi ci nɛ kɔr diɛn wä gaŋ thi̱n ciɛ kɛ ma te counties kɔn da̱ŋ bärɔw dɔ kɔn ɛ ŋot kɛ rɛydiɛn. Kɛn i̱ ti tɔɔt kɔn in cɔal kɛ ji̱ kui̱ cam wa tin dɔ̱ŋ luɔ̱k kɛ naath ɛ kɛn. Cɛ gɔaa dee announce because ŋot dee kumɛ min jieen an lɛ ti jiɛ derɛ wä nyɔk kɛ län ɛ bä nɔmɔ. Kɛ wee cɛ duth thi̱n ɛ cɛ wä raar kä social media. Kɔn ji̱ nath guɔ̱r nɛnɛ kɔn kä ma den ɛ wä ka̱m kä mɔ. Cɛ gɔaa ɛn tämɛ ɣöö ji̱n ci ji̱ wäl puur cikɛ ben kɛ kuän. Ɛn tuŋ ɛ tëë kuän ɛn tämɛ canɛ bi lɛ ga̱a̱r kä rɛw. Yɛn i̱ diaal kɔn lɛ yɛn a liŋ gua̱a̱th ɛmɛ lua̱ŋnɛ. Kɛ wä banɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni banɛ kɛ la̱a̱k. Luanɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛ wä kɛn ba kɛ wä moc kɛ wäl kä luanɛ kɛ kɛ wä kɛn ba kɛ wä moc kɛ mi cam kɛ kɛn. So ti ti kɛ kɛn kɔn dee ne no̱ŋ kɔn ɛn walɛ la ɣöl tɛth lɔcdä kɛ Kuoth. Lɔcdä cɛ tɛth kɛ Kuoth kä wɛ̈tdɛ mi ŋuaar. Mi cɛ ku ben kä kɔm ɛn ɣɔ̱kɛ ba wä jiɛlä. Kɛ ŋän cɛ yɛ nɛn yɛn i̱ diaal kɔn ku kɔm cɛ yɛ nɛn ɛn tämɛ kä pec ci network cɛ pen jɔy. Network ti tɛk a problem ni.